le feu du ciel. Alors le Seigneur fit descendre du ciel sur Sodome et sur Gomorrhe une pluie de soufre et de feu. Et il perdit ces villes avec tous leurs habitants, tout le monde alentour avec ceux qui l'habitaient, et tout ce qui avait quelque verdure sur la terre. Genèse. La voyez-vous passer, la nuée au flanc noir, tantôt pâle, tantôt rouge et splendide à voir, morne comme un été stérile. On croit voir à la fois, sur le vent de la nuit, fuir toute la fumée ardente et tout le bruit de l'embrasement d'une ville. D'où vient-elle? Des cieux? De la mer aux démons? Est-ce le char de feu qui porte les démons à quelques planètes prochaines? Ô terreur, de son sein, chaos mystérieux, d'où vient que par moments un éclair furieux, comme un long serpent se déchaîne? La mer, partout la mer, des flots encore. L'oiseau fatigant vain son inégal essor. Ici les flots, là-bas les ondes. Toujours des flots sans fin par des flots repoussés. L'œil ne voit que des flots dans l'abîme entassé, rouler sous les vagues profondes. Parfois de grands poissons, fleurs d'eau voyageant, font reluire au soleil leurs nageoires d'argent, ou l'azur de leur large queue. La mer semble un troupeau secouant sa toison, mais un cercle d'air ferme au loin l'horizon. Le ciel bleu se mêle aux eaux bleues. Faut-il sécher ces mers? Dit le nuage en feu. Non. Il reprit son vol sous le souffle de Dieu. Un golfe aux vertes collines, se mirant dans le flot clair, des buffles, des javelines et des chants joyeux dans l'air. C'était la tente et la crèche, la tribu qui chasse et pêche, qui vit libre et dont la flèche jouterait avec l'éclair. Parmi ces errantes familles, jamais l'air ne se corrompt. Des enfants, des jeunes filles, des guerriers dansaient en rond, autour d'un feu sur la grève, que le vent courbe et relève, pareil aux esprits qu'en rêve, on voit tourner sur son front. Les vierges au sein d'ébène, belles comme les beaux soirs, riaient de se voir à peine dans le cuivre des miroirs. D'autres, joyeuses comme elles, faisaient jaillir des mamelles de leurs dociles femelles, un lait blanc sous leurs doigts noirs. Les hommes et femmes nus se baignaient au gouffre amer. Ces peuplades inconnus, où passait-elle hier? La voix grêle des cymbales qui fait hennir les cavales se mêlait par intervalles au bruit de la grande mer. La nuée un moment hésita dans l'espace. Est-ce là? Nul ne sait qui lui répondit. Passe. L'Égypte. Elle est allée, toute blonde d'épis, ses champs,
bariolée comme un riche tapis, plaine que des plaines prolongent. L'eau vaste et froide au nord, au sud le sable ardent, se dispute l'Égypte. Et lui cependant, entre ces deux mers qui l'arrangent. Trois monts bâtis par l'homme au loin percent les cieux, un triple angle de marbre, et dérobés aux yeux, leur base de cendres inondée, et de leur fatiguer jusqu'au sable doré, laisse élargissant leurs monstrueux degrés, fait pour des pas de 6 coudées. Un sphinx de granit rose, un dieu de marbre vert, les gardait, sans qu'il fût vent de flamme au désert, qui leur fit baisser la paupière. Des vaisseaux flanc large entraient dans un grand port. Une ville géante, assise sur le bord, baignait dans l'eau ses pieds de pierre. On entendait mugir le semoun meurtrieux, et sur les cailloux blancs les écailles criaient. Sur le ventre des crocodiles, les obélisques gris s'élançaient d'un seul jet, comme une peau de tigre. Au couchant se longeait le Nil jaune, tacheté d'îles. L'astre roi se couchait, calme, à l'abri du vent. La mer réfléchissait ce globe d'or vivant, ce monde, âme et flambeau d'une autre. Et dans le ciel rougeâtre et dans les flots vermeils, comme du rose ami, on voyait deux soleils tenir au-devant l'un de l'autre. Où faut-il s'arrêter? Dit la nuit encore. Cherche, dit une voix dont tremblant le tabac. Du sable, puis du sable. Le désert, noir chaos, toujours inépuisable, en monstre, en fléau. Ici rien ne s'arrête. Ces monts à jaune crête, quand souffle la tempête, roulent comme des flots. Parfois, des bruits profanes, troublant ce lieu sacré. Passent les caravanes, de fiers ou de membrés. L'œil de loin suit leur foule, qui sur l'ardente houle, ondulée se déroule, comme un serpent marbré. Ces solitudes mornes, ces déserts sont adieux. Lui seul en sait les bornes, en marque le milieu. Toujours plane une brume sur cette mer qui fume et jette pour écume une cendre de feu. Faut-il changer en lac ce désert? Dit la nuit. Plus loin, dit l'autre voix du fond des cieux venus. Comme un énorme écueil sur les vagues dressées, comme un amas de tours, vaste et bouleversé. Voici Babel, déserte et sombre, du néant des mortels prodigieux témoins. Aux rayons de la lune, elle couvrait au loin 4 montagnes de son ombre. L'édifice écroulé plongeait au lieu profond. Les ouragans captifs sous ces larges plafonds jetaient une étrange harmonie. Le genre humain jadis bornait alentour, et sur le globe entier Babel devait un jour asseoir sa spirale infinie. Ces escaliers devaient monter jusqu'au zénith. Chacun des plus grands monts à ses flancs de granit
n'avait pu fournir qu'une dalle, et des sommet nouveaux d'autres sommets chargés, sans cesse surgissaient aux yeux découragés sur sa tête pyramidale. Des bois monstrueux, des crocodiles verts, moindres que des lézards sur ces murs entr'ouverts, glissaient parmi les blocs superbes. Et, colosses perdus dans ces larges contours, les palmiers chevelus, pendant au front des tours, semblaient d'en bas des touffes d'herbe. Des éléphants passaient aux fentes de ces murs. Une forêt croissait sous ces piliers obscurs, multipliés par la démence. Des essaims de gloraux et de vautours géants, jour et nuit tournoyaient à ces porches béants, comme autour d'une ruche immense. Faut-il l'achever? Dit la nuit en cours. Marche. Seigneur, dit-elle, où donc m'emportez-vous? Voilà que deux cités, étranges, inconnues, et d'étage en étage escaladant les nues, apparaissent, dormant dans la brume des nuits, avec leurs dieux, leur peuple, et leurs chars, et leurs bruits. Dans le même vallon c'étaient deux surcouchés. L'ombre baignait à leur tour par la lune ébauchée. Puis l'œil entrevoyait, dans le chaos confus, aqueduc, escalier, piliers au large fût, chapiteaux évasés, puis un groupe difforme d'éléphants de granit portant un dôme énorme, des colosses debout, regardant autour d'eux, ramper des monstres nés d'accouplements hideux, des jardins suspendus, pleins de fleurs et d'arcades, où la lune jetait son écharpe aux cascades, des temples où siégeaient sur de riches carreaux 100 idoles de jaspe, têtes de taureau, le plafond d'un seul bloc couvrant de vastes salles, où, sans jamais lever leur tête colossale, veillaient, assis en cercle, et se regardant tous, des dieux d'airain, posant leurs mains sur leurs genoux. Ces rampes, ces palais, ces sombres avenues, partout surgissaient des formes inconnues, ces ponts, ces aqueducs, ces arcs, ces rondes tours, effrayaient l'œil perdu dans leurs profonds détours. On voyait dans les cieux, avec leurs larges ombres, monter comme des caps ces édifices sombres, immense entassement de ténèbres voilées. Le ciel à l'horizon scintillait étoilé, et, sous les mille arceaux du vaste promontoire, brillait comme à travers une dentelle noire. Ah, ville de l'enfer, folles dans leurs désirs. Là, chaque heure inventait de monstrueux plaisirs. Chaque étoile recelait quelque mystère immonde, et, comme un double ulcère, elle souillait le monde. Tout dormait cependant, au front des deux cités, à peine encore glissait quelque pâle clarté. Lampe de la débauche, en naissant disparu. Dernier feu des festins oubliés dans les rues, de grands angles de murs par la lune blanchie, coupaient l'ombre, ou tremblaient dans une eau réfléchie. Peut-être on entendait vaguement dans les plaines s'étouffer des baisers, se mêler des haleines, liés de villes sœurs, lasses des feux du jour,
murmurer mollement d'une étreinte d'amour. Mais le vent, soupirant sous la frais sycomore, allait tout parfumé de Sodome à Gomorre. C'est alors que passa le nuage noirci, et que la voix d'en haut lui cria: c'est ici. La nuée éclate, la flamme écarlate déchire ses flancs, l'ouvre comme un gouffre, tombe en flot de soufre au palais croulant, et jette, tremblante, sa lueur sanglante sur leur fronton blanc. Gomorre, Sodome, de quel brûlant dôme beaux murs sont couverts, l'ardente nuée sur vous serrés, au peuple péraire, et ces larges gueules sur vos têtes seules soufflent leurs éclairs. Ce peuple s'éveille qui dormait la veille, sans penser à Dieu. Les grands palais croulent, mille chars qui roulent heurtent leurs essieux. Et la foule accrue trouve en chaque rue un fleuve de feu. Sur ces tours altières, colosses de pierre, trop mal affermis, abondent dans l'ombre les mourants sans nombre, encore endormis. Sur des murs qui pendent, ainsi se répandent de noirs fourmis. Se peut-il qu'on fuit sous l'horrible pluie? Tout périt, hélas. Le feu qui foudroie par les ponts qu'il broie crève les toits plats, roule, tombe et brise sur la dalle grise ses rouges éclats. Sous chaque étincelle, grossit ruisselle le feu souverain. Vermeil limpide, il court plus rapide qu'un cheval sans frein. Et l'idole infâme, croulant dans la flamme, tord ses bras d'airain. Il gronde, il ondule du peuple incrédule par les tours d'argent. Son flot vert et rose, que le soufre arrose, fait, en les rongeant, luire les murailles, comme les écailles d'un lézard changeant. Ils font comme cire, agate, porphyre, pierre du tombeau, ploie, ainsi qu'un arbre, le géant de marbre, qu'ils n'amènent à beau. Et chaque colonne brûle et tourbillonne comme un grand flambeau. En vain quelques mages portent les images des dieux du haut lieu. En vain leur roi penche sa tunique blanche sur le soufre bleu. Le flot qu'ils contemplent emporte leur temple dans ses plis de feu. Plus loin il charrie un palais au cri, un peuple à l'étroit. Long d'incendiaires, mord les lots de pierre qu'il fume et décroît, flotte à sa surface, puis fond et s'efface comme un glaçon froid. De grands prêtres arrivent sur l'ardente rive,
tout le reste fuit. Soudain sa tiare prend feu comme un phare, et pâle, ébloui, sa main qui l'arrache, à son front s'attache et brûle avec lui. Le peuple, hommes, femmes, court. Partout les flammes aveuglent les yeux. Les deux villes mortes, assiégeant les portes, à flots furieux. La foule maudite croit voir, interdite, l'enfer dans les cieux. On dit qu'alors, ainsi que pour voir un supplice, un vieux captif se dresse au mur de sa prison. On vit de loin Babel, leur fatal complice, regarder par-dessus les monts de l'horizon. On entendit, durant cet étrange mystère, un grand bruit qui remplit le monde épouvanté, si profond qu'il troubla dans leur morne cité, jusqu'à ces peuples sourds qui vivent sous la terre. Le feu fut sans pitié. Pas un des condamnés ne put fuir de ces murs brûlants et calcinés. Pourtant, ils levaient leurs mains viles, et ceux qui s'embrassaient dans un dernier adieu, terrassés, éblouis, se demandaient quel Dieu verse un volcan sur leur ville. Contre le feu vivant, contre le feu divin, de larges toits de marbre, ils s'abritaient en vain. Dieu sait atteindre qui le brave. Ils invoquaient leur Dieu, mais le feu qui punit frappait ces dieux muets dont les yeux de granit soudain fondaient en pleurs de lave. Ainsi tout disparut sous le noir tourbillon. L'homme avec la cité, l'herbe avec le sillon. Dieu brûla ses mornes campagnes. Rien ne resta debout de ce peuple détruit. Et le vent inconnu qui souffla cette nuit changea la forme des montagnes. Aujourd'hui, le palmier qui croît sur le rocher, sans sa feuille jaunie, sa tige séchée, cet air qui brûle et qui pèse. Ces villes ne sont plus, mais miroirs du passé. Sur leurs débris éteints s'étend un lac glacé qui fume comme une fournaise.